Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Мииринэй оройуонун Арылаах нэһилиэгэр ааспыт күн уу таһыма кутталлаах кирбиини куоһаран ууга барар куттал суоһу сырытта, билигин ураты бэлэмнээх буолуу эрэсиимэ биллэриллэн турар. Көмүөл мууһа ааһар кэмигэр уу ылыан сөптөөх сирдэргэ, арыыларга тахсартан туттунуҥ диэн айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ булчуттарга туһаайан этэр. Бүгүн сиэстэрэ күнэ бэлиэтэнэр, Сунтаарга күнүскү балыыһа 2017 сылтан үлэлиир. Бу туһунан сюжет көрүөхпүт. Үөрэх дьыла бүтэрэ чугаһаата, ол иһин оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын тэрийиигэ үлэ күүһүрэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадыгар арассаада атыыта саҕаланна. Өлөөн өрүс көмүөл мууһа Ленскэй оройуонунан ааһар алын кирбиитэ Пеледуй нэһилиэнньэлээх пуун таһынан бэлиэтэнэр. Манна бөлүн түүн муус харыта тахсан хас да тиэргэҥҥэ уу киирбитэ. Ленскэй куоратын аттыгар уу таһыма 369 сантыметрга тэҥ, муҥутуур кирбии даамбаны учуоттаан туран 1760 сантыметр курдук. Оттон Өлүөхүмэ оройуонугар эбэ мууһун алын кирбиитэ Урицкай нэһилиэнньэлээх пуун аттынан бэлиэтэнэр, Алдан өрүс мууһа Алдан уонна Уус Маайа оройуоннарынан ааһар. Бастакы учаастак Томмот таһынан бэлиэтэнэр, иккис Күп нэһилиэгиттэн биэһин километр тэйиччи. Амма өрүс төрдүгэр киирдэ, билигин Чурапчы уонна Таатта улууһунан ааһар. Мииринэй оройуонун Арыылаах нэһилиэгэр ааспыт күн уу таһыма кутталлаах кирбиини куоһаран, нэһилиэнньэлээх пуун ууга бараһыста. Ол эрээри олохтоохтор уонна былаас суһаллык дьаһанан халаан уута этэҥҥэ ааста. Түүн үс чаастан саҕалаан уу таһыма намтаан 15 сантыметр кэриҥэ түстэ. Билигин Арыылаахха ураты бэлэмнээх эрэсиим биллэриллэн турар, уу таһымын кэтииллэр, Мирнэй оройуонун дьаһалтата хонтуруолга тутар. Суһал штаб күнүстэри-түүннэри үлэлиир, быыһыыр сулууспаны дьаһайар, нэһилиэнньэҕэ көмө оҥоһуллар. Оттон бүгүҥҥү туругунан Үөһээ Бүлүү улууһун сиригэр-уотугар Бүлүү эбэ мууһа этэҥҥэ хаайтарыта суох ааһан иһэр. Уу кэлиитэ Хоро нэһилиэгин аннынан 500 сантыметр, Муҥутуур кирбиитэ 9 метр 35 сантыметр буолар. Оттон Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин аннынан билигин 780 сантыметрга тиийдэ. Кутталлаах кирбиитэ 14 метрэ 5 сантыметрга тэҥ. Ааспыт сылга Хоро аннынан сэрэхтээх балаһыанньа үөскүү сылдьыбыта уонна федеральнай суолга уу тахсан сырыыны тохтотон ылбыта. Онно тэҥнээтэххэ, быйыл маннык куттал тирээбэт, муус харыыта бэлиэтэммэт. Бүлүү өрүспүт көрөрбүт курдук бу мууспут активно бара турар. Хары оох уубут этиҥ мууспут эҥҥэ бара турар. Ыам ыйын 11 күнүгэр бу Үөһээ Бүлүүгэ бастакы баһаарбыт регистрацияламмыта. Ыам ыйын 12 күнүгэр билигин локализация биллэриллэн турар. 9 киһи үлэлии сылдьар, 6 авиалесохрана үлэһиттэрэ уонна местный уонна ООН полициянтан баран үлэлии сылдьаллар. Бу туохтан барбытын, ким оммуппутун, онтон быһаарыы үлэтэ бара турар. Куттал бу дальше барар диэн онтон суох. Көмүл мууһа ааһар кэмигэр уу ылыан сөптөөх сирдэргэ, арыыларга тахсартан туттунуҥ диэн Айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ булчуттарга туһаайан этэр. Билиҥҥитэ уу таһыма үрдээн, муус хойуутук устар. Исписэлиистэр сабаҕалыылларынан, бу күннэргэ уу таһыма өссө үрдүөҕэ, итиэннэ харыы тахсар кутталлаах. Онон маннык балаһыанньа Өлүөнэ, Алдан, Бүлүү өрүстэргэ уонна салааларыгар баар бултуур сирдэргэ кутталы үөскэтиэн сөп диэн сэрэтэллэр. Оттон өскөтүн ыксалаах быһыы-майгы үөскүүр түгэнигэр суһал сулууспаларга 101 эбэтэр 112 нүөмэргэ эрийэн көмөтө көрдөөн диэн сүбэлииллэр. Сонуну салгыыбын дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр хамнас иэһэ ыам ыйын 14 күнүгэр диэри толору төлөнүө. Саха сирин бырабыыталыстыбата бу эйгэни субсидиялааһын лимиитин балтараа миллиард солкуобайга диэри улаатыннарар туһунан дьаһалы ылынна. Билиҥҥи туругунан уопсай иэс 743 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Бу сууммаҕа кулун тутар иккис аҥаарын уонна Муус устар бастакы аҥаарын хамнаһа, ону тэҥэ уоппуска уонна үлэттэн уурайыы төлөбүрэ киирэр. Санатан эттэххэ, тустаах дьаһалы Ил Дархан Айсен Николаев муус устар 27 күнүгэр Өрөспүүбүлүкэ күнүгэр анаммыт быһа эфиригэр биэрбитэ. Бүгүн сиэстэрэ күнэ бэлиэтэнэр, Сунтаарга күнүскү балыыһа 2017 сылтан үлэлиир. Бүгүҥҥү үлэтин биир идэлээҕим Тускулана Горохова-Кобельянова билиһиннэрэр. Уруккута дьахтар төрүүр балыыһатын аҥаарыгар билигин күнүскү балыыһа буолан турар. Манна үс үлэһит баар. Быраас Амматтан 94 сыллаахха кийиит буолан кэлэн өр сылларга доруобуйа харыстабылыгар үлэлиир Ульяна Кривошапкина. Амыстан үс өрө койкалаата, онтон постепенно 10 койка буолла. Ону биһиэхэ эрэ Сунтаар эрэ иһигэр аспатахтара, туохха врачебнай пууннаах сирдэргэ, нэһилиэктэргэ барыларыгар үстүү, биэстии, сэттэлии койкалары аспыттара. Балыыһаҕа терапевт, дерматолог, невролог, эндокринолог, хирург анааһынан ыарыһахтары эмтээһин тэриллэр. Зоя Фомина физио-хос үлэһитэ. Кини балыыһаҕа үлэлээбитэ 44 сыла. Манна үксүн инсульт, эпэрээссийэ кэннэ кэлэн эмтэнэллэр. Физио кабинет 1905 сыллаахха аһыллыбыт. Онон эһиил хеттон хылын туолаары турар. Основном миэхэ невролог уонна хирург ыарыһахтар сылдьаллар. Эчэйии уонна после инсульта эмтэнэллэр. Барыта манна реабилитация курдук. Светолечение үс көрүҥэ бар. Холобур, бу питопон диэн аппараттаахпыт, бу биоптрон диэн уонна буоллаанан бу УФО бар, ультрафиолетовай диэн. Татьяна Морозова улууспут бастыҥ сиэстэрэтэ үлэтигэр олус бэриниилээх, олус сымнаҕас илиилээх. Кини күннэтэ укуол биэрэн, систиэмэ туруоран үлэ үгэнигэр. Биһиэхэ бу креслолар быйыл биэрдилэр. Эбиэл биэ диэн эрэнэбит. Маннык кресло турар удобное диэн элбэх миэстэни ылбат. Биһиэхэ үксүн сосудистай терапияҕа кэлэллэр үксүн ыарыһахтар. Үксүн сүрэхтэрин давлениялаах дьоннор кэлэн эмтэнэллэр. Манна эмтэнэр, чэбдигирэр дьон үгүһэ үлэһиттэргэ махталларын аныыллар. Үчүгэй баҕайы персоналлаах бырааспыт Ульяна Николаевна уонна Татьяна медсестра ыҥырык истиҥ үчүгэй сыһыаннаахтар киһиэхэ үчүгэй баайтык сылаастык сымнаҕастык сыһыаннаһаннар биир доруобуйабыт өссө тупсар курдук. Күнүскү балыыһаҕа сүрүннээн үлэ дьоно сылдьаллар, ол курдук аҕа саҥаттан кэлэннэр укуоллаллар, систиэмэ ылаллар уонна физиохоско эмтэнэллэр эһэп. Хыл устата сэттэ үстэн тахса ыарыһах манна кэлэн чэбдигирэр эмтэнэр эбит эһэп. Уонна тобу хиэстэрэ күнүгэр хөп түбэһэннэр этэр буоллаха күнүскү балыыһа хиэстэрэлэрэ уонна бырааһа олус сымнаҕас илиилээхтэр, киэҥ билиилээхтэр, онон кинилэргэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна то билигин мин эмиэ профилактика систиэмэтин ылан баран үлэбэр ыстандым. Тускулана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Идэҕэ бэриниилээхтик таба тайанан түөрдүнчэ сыл бэтэринээр идэтин талан Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин олохтооҕо Валентин Дмитриевич бу күннэргэ Саха Республикатын үлэ киһитэ анал аатылла. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна Мугудай нэһилиэгин олохтооҕо, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Валентин Дмитриевич Захаров 1995 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн баран төрөөбүт дойдутугар күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри харыс да сири халбарыйбакка бэтэринээр идэтин талан бэриниилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар. Онтон бу Мугудай сопхуос урут урут манна кэлиэхпиттэн сүрдээх элбэх тыһыынчаттан балтараа тыһыынчаттан тиийэ ынахтаах, сүөһүлээх, сылгылаах этэ. Онно элбэх үлэлэ көрсүбүппүт. Биһиэнэ үлэбит туга суох. Нормированнай сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри үлэлиэххэ бырааһынньыктарга туох күнэ аахсыллыбат. Ол түүннэри бызакка ин барыахха сөп. Оттон биһи киһи хаамай үөрэрим диэн мантан бу эн эмтээбит сүөһүн үтүөрэрэ хаама эйиэхэ туохха дьон бахтала иҥтэҕин наһаа үчүгэй буолар. Кини төрдүн сыл бэтэринээрдиирин тухары араас кыаллыбат да түгэннэргэ дьиэ кыылларыгар эпэрээссийэ оҥортоон, эмтээн, тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр биир тутаах киһитинэн буолар. Ол да иһин кинини хас биирдии нэһилиэк дьоно үтүө майгытын, үлэтинэн-хамнаһынан бастыҥын бэлиэтээн этэллэр. Бэтэринээринэй сулууспа үлэтин олох үчүгэйдик ыаналыыбыт. Биһи бэтэринээрдэрбит сүрдээх кыһамньылаах. Бу Валентин Дмитриевич мин бааһынай буолуохпуттан быһа бииргэ алтыһан үлэлээн кэллибит. Хас биирдии прививканы аналиһа буоллун, эпиданалиһа буоллун барытын кыһаллан, бириэмэтин барытын бэйэлэрэ чопчу этэннэр, сөпкө оҥорон иһэллэр. Валентин Дмитриевич кэтэх хаһаайыстыбатыгар ынах-сылгы ииттэн, кус-хаас көрөн, быр-бааччы тэринэн олорорун таһынан, кини нэһилиэк уопсастыбаннай олоҕор биир саамай актыыбынай кыттааччы буолар. Ол курдук кини үҥкүүһүт, ырыаһыт, солбуллубат ыспарсымыан. Валентин Дмитриевич ону таһынан дьиэ кэргэнигэр сүрдээх үчүгэй кыһамньылаах аҕа сүрдээх үчүгэй хаһаайын уонна оҕолоругар даҕаны барыларыгар да уонна сүрдээх ымнаҕас үчүгэй бэйэтэ киһи быһыытынан наһаа добрай үнүрүүн ол наҕараада ылбытын истэн дэриэбинэ барыта үөрдэ. Бу курдук олоххо көхтөөх, үлэни өрө туппут тыа сирин туруу үлэһит дьоно эдэр ыччакка үтүө холобур буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Мугудай. 2023 сыл бэс ыйыттан Аҕа дойдуну көмүскээччи пуондатыгар юридическай көмөҕө сыһыаннаах 2600-тэн тахса сурук киирдэ. Федеральнай төлөбүрү ылыыга судаарыстыбаннай наҕараадаларынан ыйытыылар, хамсаабат баай-дуол мөккүөрдээх боппуруостар ордук баһыйар. Хас биирдии суругу пуонда үлэһиттэрэ сыныйан ааҕаллар, партнердарга сурутууну социальнай координатордар тэрийэллэр. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр босхо юридическай көмө Дьокуускай, Нерюнгри, Алдан уонна Мииринэй куораттар адвокатскай балааталарын иһинэн оҥоһуллар. Амма улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Василий Бураев салайааччылаах үс киһилээх улуус делегацията анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр командировкаҕа баран кэллэ. Делегация Донецкай, Луганскай өрөспүүбүлүкэлэргэ, Запорожскай уобаласка биир дойдулаахтарын көрсөн, кинилэр сакаастарынан наадыйар техникэлэрин, араас оборудованиены уонна да атын малы-салы атыылаһан илдьэн туттарда. Бу иннинэ байыастарга астаах-үөллээх гуманитарнай көмө барбыт буолан, билигин сүрүн болҕомто техникаҕа уурулунна. Делегация инники кирбиигэ киирэн уолаттары көрсөн, блиндажка хайдах олороллорун көрдө-иһиттэ, ону тэҥэ байыаннай госпиталларга сылдьан эмтэниини ааһар байыастары кытта эмиэ көрүстэ. Быйылгы барыыбытын бу биһиги именно атылыһыыбытын барын техниканы атылаһан кэлбит. Ол ата дрон, коптер, тепловизор, генератор, мотоцикл, массына бердибит. Тоҕо да муус устар ыйга бу биһиги Амма улууһа уонна Амарах үрэх бу тоҥ продукцияны уже дьэн биһи алаата бу түҥэппитэ, ол техническэй булла. Уопсай бу көмө харчыта биһиэхэ 5 миллионтан тахха сумма киирбитэ. Улуустан бу Амма улууһун олохтоохторуттан антах тиэммит 4 600 тыһыынча кэриҥэ алкоголга бараммыт биһи гуманитарнай көмөнү бу бэйэбит уолтабыт оҥорон кэллибит диэххэ наада. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа үлэлээбит анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Дмитрий Дьячковскайы тиһэх суолугар атаардылар. Дмитрий Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство коллеһын бүтэрэн олоҕун айар үлэҕэ анаабыта. Саас диэн ыччат сериалыгар уһуллубута уонна тыаһы-ууһу таҥар режиссерунан үлэлээбитэ. Кини байыаннай дьайыы толоонугар 2022 сылга ыҥырыллыбыта. Бу сыллар устата ДНД диэн позывнойдаах хорсун буойун бэйэтин сатабылын, кыаҕын иһин элбэх бойобуой наҕарааданан бэлиэтэммитэ. Дмитрий сулууспалыы сылдьан хорсун быһыытын иһин бойобуой наҕараадалары туппута, олор ортолоругар Георгиевскай кириэс үһүс уонна төрдүс истиэпэннээх туйгун бэлиэлэрин Бүгүн кинини тиһэх суолугар атаарыыга дьиэ кэргэнэ, аймах-билэ дьоно, бииргэ үөрэммит, үлэлээбит доҕотторо кэллилэр. Мин Диманы оҕордаҕыттан билэбин бу. Онон бу бүтэһик көрсүһүүбүт эбит. Уоннаттан Дима дойдутугар олус бэриниилээх, бэйэтэ өй-санаа сүрэҕин ыҥырыытынан бу биһиги эйэлээх олохпутун туруулаһа дьан тыына быстан бу дойдутун булла. Онон бииргэ төрөөбүттэригэр, ийэтигэр, оҕотугар дириҥ кутурҕаммын тириэрдэбин бука бары аймахтарыгар. Социалистическай үлэ геройа, норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон тус көҕүлээһининэн, норуот күүһүнэн, алтаҥар иһинэн аһаҕас халлаан анныгар үлэтин саҕалаабыт Чөркөөхтөөҕү политсыылка түмэлэ эһиил төрүттэммитэ биэһин сылын туолар. Быйылгыттан суруйааччы 120 үбүлүөйдээх сылыттан түмэл сиригэр-уотугар норуот субуотунньуктара саҕаланна. Былырыын республика бырабыыталыстыбата уонна Россия култуураҕа министерствотын көмөтүнэн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах быһаччы өйөбүлүнэн Таатта улууһугар үлэлии турар үс улахан түмэлгэ хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыбыта. Чөркөөхтөөҕү полиссылка түмэлин тас күрүөтэ олоччу уларыйбыта. Түмэл салалтата эһиилги үбүлүөйдээх сылы көрсө улуус бары нэһилиэктэригэр тэрилтэлэргэ ыҥырыы таһааран норуот соботунньуктарын тэрийэргэ этии киллэрдэ. Бу Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бэйэбит культурабытыгар, бэйэбит историябытыгар уларыта болҕомтолоохтук сыһыаннарыттан үрдээн үөрэбин. Төһө да үйэ аҥаар ааспытын үрдүнэн син биир биһиги бу музейбыт сайдыахтаах, эргэри уһуохтаах, тупсуохтаах диэн баҕалаахтар. Уонна экспонатынан байарга, объектарар сэргэхсийэригэр үлэнэн-хамнаһынан кыттарга, үбүнэн-харчынан кыттарга толору бэлэмнэр. Норуот субуотунньуктарын биир бастакынан улуустааҕы баһаары утары охсуһар этэрээт уонна Арктик телеком тэрилтэ өйөөтүлэр. Уоту ууну кытта охсуһар, төһөлөөх да ыарахан сорудахтан чаҕыйбат байыастар үлэни тулуппатылар. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр бэриллибит учаастак ыраастанна. Манна даҕатан эттэххэ, байыастар ортолоругар ааттаах-суоллаах спортсменнар, ырыаны-тойугу өрө тутар ыччаттар, байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, бэл өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа уолунаан күрэх кыайыылааҕа бааллар. Былырыын бу күрүөтэ барыта хаҥардыллыбыта тимир күрүөнэн эргиччи. Ону бу эргэ күрүөтэ туран хаалбыта, ону онтугайын көтүрэн бу сааһылаан тиийэргэ бэлэмнээтибит. Оннуттан бу бэйэбит бу Чөркөөх баһаарынайыттан сэттэ киһи үллээтэ, онно Күөлтэн алта киһи кэллэ, онно Победа баһаарынай чааһынта икки киһи кэлэн үллээтилэр. Бэйэ-бэйэбитин бары билсэбит, көхтөөхтүк өттө кэлэн үллээн бардылар. Быйыл норуот суруйааччыта Суорна Моллоон төрөөбүтэ 120 үбүлүөйдээх сыла. Эһиил кини төрүттээбит бастакы аһаҕас халлаан анныгар түмэлэ үлэҕэ киирбитэ биэһэн сыла. Онон норуот кыттыылаах үлэ-хамнас үгүс. История, култуура, архитектура пааматынньыктара норуот төрүт үгэстэрин, тылын уонна итэҕэлин харыстыыр, сайыннарар тутаах суолталаахтар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Стоп мошенниктен профилактикалыыр аахсыйаҕа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара кытыннылар. Кинилэр полиция үлэһиттэрин кытта куорат олохтоохторугар тэттик сүбэлээх сэрэтэр суруктары түҥэттилэр. Чуолаан үбү-харчыны кытта сибээстээх операцияны оҥорууга, билбэт нүөмэртэн кэлбит иһитиннэриилэргэ болҕомто ууруллар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо түөкүттэргэ 300 миллион солкуобай кэриҥэ харчыны ыыппыттар. Онуоха эмсэҕэлээччилэр үгүстэрэ саастаах дьон эрээри, Кэлиҥҥи кэмҥэ ыччат да албыннатара элбээтэ диэн туһааннаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Билигин хаҥа волна бар дейин билэбин. Оҕолору уонна оскуола бүтэрээччилэри тыыталлар. Туора гының дииллэр, туора хаччы биэриэхпитин дииллэр. Көмөрүөххүтүн наада полиция бүтин албыны атыылар. Хаһан даҕаны, ханнык даҕаны ссылкаларга итэҕэйбэт буолуҥ. Ол ссылкалар араас ньыманнан кэлиэхтэрин сөп. Хайаан даҕаны смс-коду кимиэхэ даҕаны бэриллибэт. Бу холобур телефонунан биир даҕаны сотрудник, биир даҕаны организация, биир даҕаны үлэһит ити коду ыйытар бырааба суох. Оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет полимернай нанокомпозит лабораториятын учуонайдара айан оҥорбут тэриллэрэ ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин баазатыгар тургутууну ааста. Анал эрэһиинэттэн оҥоһуллубут тэрил баһаарынай массыыналарга туттуллар 70 кыраадыс тымныыны тулуйар кыахтаах. Идея ааптара, оҥорон таҥан таһарааччы аспирант Игорь Макаров бу тэрил силигин ситтэ диэн бэлиэтиир. Даҕатан эттэххэ, быйыл лаборатория 15 сылын бэлиэтиир. Бу кэм устата чинчийээччилэр 37 патены регистрациялаатылар. Сүрүн полимердарбыт, үөрэтэр полимердарбыт буолаллар фторопласт, үрдүк молекулярнай массалаах полиэтилен, полилактид, полиэфир-эфир кетон. Уонна тымныыны тулуйар резиналарбыт биһиэхэ арааһынай рецептуралардаахтар, агрессивнай условиялары да тулуйаллар уонна Ол аата бензин, арыы дьайыыларын тулуйар резиналар буолаллар. Үөрэх дьыла бүтэрэ чугаһаата, ол иһин оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын тэрийии күүһүрэр. Бу сайын 55 тыһыынча оҕо чэбдигирдэр, сынньанар лааҕырдарга барыахтара, ону таһынан сайыҥҥы оскуолаларга, күнүскү куруһуоктарга, маастар-кылаастарга эмиэ сылдьыахтара. Күлүм чаҕыл күннээх күөх сайыны 18 нүмердээх оскуола оҕолоро Халтайга аһарбаттар. Катялаах Андрей тохсус кылааһы бүтэрээри сылдьаллар. Олус көхтөөхтөр, үөрэхтэригэр ситиһиилээхтэр. Энергетик диэн лааҕырга сынньаммытым, сосновый бор. Онно биһиги араас мероприятияларга илдьиппит, ыллаабыппыт, үҥкүүлээбиппит. Олус үчүгэйдик ааспыта, сүрбэ биир хонук илдьибитим. Бырын сайын мин Москвалаабытым, Сочилаабытым, Өссө үлэлээбитим былырыын сайын пляжка 203-га, батутка. Быйыл эмиэ батутка үлэлиэхпин баарабын уонна дэриэбинэлиэхпин баарабын Төҥүлүгэ. Онон бу сайын 175 тыһыынча үөрэнээччи астына сынньанан эбэтэр үлэлээн-хамсаан этэргэ дылы биир харыс үрдүөхтээх. Ол туһугар 500-тэн тахса сынньатар-сайыннарар сир тэриллиэҕэ. Бэс ыйыттан ыла хонуктаах лааҕырдар сэргэхсийэ түһэн, 55 тыһыынча оҕо мустуоҕа. Ону таһынан сайыҥҥы оскуолалар арыллыахтара, идэҕэ туһаайар дьоҕуру сайыннарар куруһуоктар, маастар-кылаастар саҕаланыахтара. Оттон Россиятааҕы кииннэргэ уонна лааҕырдарга 655 оҕо барыаҕа. Киин лааҕырдарга буолна биһиэхэ АИС путевканнан оҕо отбор бэйэтэ ааһар сөп. Уонна буолна онон киирэн бэйэтин ситиһиилэрин угуохтаах, данныйын угуохтаах, оччону буолан кини баал ылар. Ол АИС путевканнан ити буолна Артекка, уонна туоҕа океаҥҥа уонна Алый паруса оннук киллэрэллэр сөп. Онтон Орленока буолна биһиэхэ буолаллар оҕолор конкурса кыайдахтарына протоколунан киирэллэр. Биир тутаах соругунан хонуктаах лааҕырдары тупсарыы буолар. Дьокуускайга Спутник лааҕырга саҥа корпустары тутан элбэх оҕону күүтэллэр. Ол иһин сири-уоту күргүөмнээхтик хомуйаллар, бытархай үлэни ситэрэллэр. Ааспыт нэдиэлэттэн биһиги лааҕырбытын бэлэмнээн саҕалаатыбыт. Бу пожарный водоемнарбытын толордубут уонна туох саҥа корпустарбытын уже сылытыы үлэтин ыыта сылдьабыт. Олбуор оҥоһулла сылдьар лааҕырбытыгар уонна кэлэр нэдиэлэттэн корпустар иккардыларыгар асфальтирование оҥоһуллуохтаах уонна билигин бу кыралаан туох коллектив тахсаммыт маннык субботниктары ыытабыт. Чэбдигирдэр лааҕырдары федеральнай үп-харчы суотугар саҥардаллар. 2028 сылга диэри республикаҕа 18 киэҥ сырдык тутууну оҥоруохтара. Онон көрдөххө 1900 миэстэ аһыллыахтаах оҕолорго лааҕырдарга. Билим буолана баар биһиэхэ спутник, онно 200 миэстэлээх, Илгэ Хаҥаласка 100 миэстэлээх, бу биһиэхэ тутулла турар энергетика 200 миэстэлээх эмиэ. Ол кэриҥинэн өссө биһиэхэ Горнайга, Аммаҕа, Өлүөхмэҕэ ону Ньурбаҕа тутуллуохтаахтар. Өссө биһиэхэ капитальный ремонт диэн баар сеп. Ол буолан биһиэхэ Кэмпэндээйигэ сир устарыгар буолуохтаах медицинскэй блоктарын ремона. Сайыҥҥы лааҕырдарга ыам ыйын ортотуттан сайаапкалар хомуйуохтара. Ону электроннай көрүҥүнэн мунньуохтара эбэтэр бэс чагда кииҥҥэ аҕалан биэриэххэ сөп. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Университет ботаническай саадыгар арассаада тыта саҕаланна. Теплицаларга отуттан тахса оҕуруот аһын арааһын булуохха сөп. Ол курдук биэрэс, оҕурсуу, баклажан уонна да атын оҕуруот аһа. Ону таһынан сибэкки, эгэлгэтэ атыыга таҕыста. Ботаническай саад киин куораты көҕөрдүүгэ эмиэ көхтөөхтүк кыттар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кампустарын киэргэтиигэ, тупсарыыга анаан сибэкки арааһынан хааччыйар. Основной үлэбитинэн СВФУ кампуһун көҕөрдүүтүгэр барар, онтон ордубутун нэһилиэнньэҕэ атыыга ыытып таһаарабыт. Үксүгэр биһиэхэ петуниялар, виола, бархатцы бааллар, сальвиялар, шалфей игин бар. Улахан дьоҥҥо ГТО нормативын туттарыы чөл доруобуйаны, сиэрдээх буолууну, өй-санаа, майгы-сигили хаачыстыбаларын биэрэр буоллаҕына, оскуоланы бүтэрээччигэ ГТО кыһыл көмүс билиэтэ үөрэххэ туттарсарыгар эбии үс баалы биэрэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгэ урут уруккуттан спортка улуус республика таһымыгар үчүгэй көрдөрүүлээх нэһилиэктэртэн биирдэстэринэн буолар. Былырыын ГТО туттарар дьоҕус былаһааккалар диэн федеральнай программаҕа кыттаннар кыайаннар бу сайын толору хааччыллыбыт ГТО былаһаакката манна аһыллыахтаах. Биһиги бу маайга акция билэрдибит Мир труд май ГТО диэн. Ол акцияҕа бу неделя устата нэһилиэкпитигэр баар туох баар тэрилтэлэр коллективтара 100% ГТО нормативын туттарыахтаахпыт. Иннинаммыт нэһилиэнньэбит улахан аҥарын барытын хабаммыт ГТО нормативтарын туттарыахтаахпыт. Акцияҕа биир бастакыннан быйыл 95 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир нэһилиэк улахан тэрилтэтэ оскуола кытта сылдьар. Эрдэ ГТО нормативын туттарыыга күүстээх болҕомто ордук оскуоланы бүтэрээччилэргэ ананар эбит буоллаҕына, быйыл оскуола коллектива бүтүннүү 100% туттарабыт диэн улахан сыал-сорук туруоруммуттар. Оскуолабыт иһинэн ДЮСШ филиалы үлэлиир, онон оҕолорбут спортивнай туохтара результаттара элбэх. Бу республикаҕа тиийэ күрэхтэһэн миэстэлэһэбит. Это биһиэнэ основной күрэхтэһиибит легкая атлетика. Бэйэм урут-уруккуттан эмиэ спорна дьарыктана кэлбитим. Блин, арый сааһыран диэххэ. Арый бытаарбыппыт буолуо, туттарар эллээхпин. Бу курдук түмүк нэһилиэгэр ыам ыйын устата ким баҕалаах ГТО нормативын туттарар кыахтанна. Нэһилиэнньэ эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуутугар бу маннык хамсааһыннар төһүү күүс буолаллар. Маны тэҥэ бу сайын нэһилиэк олохтоохторо тута бэйэлэригэр билиҥҥи кэмҥэ үгүс ирдэбили болҕомтону ылар ГТО нуорматын толорууга толору эппиэттиир оборудованиелаах былаһааккаланыахтара. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Ньурба. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонун итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.